Þá er komið að febrúarleiðsögn fyrir tvíbura. Þetta er opinn lestur og á við fyrir suma en alls ekki alla, svo takið til sín sem eigi. Við skulum demba okkur beint í lesturinn. Ókei. Kæri tvíburi, hér er verið að sýna mér aðeins inn í fortíðina að þú hafir í einhvern tíma verið talsvert leitandi eftir svörum, leitandi eftir því að tilheyra, leitandi eftir því að svona átta þig á sjálfu þér, hver þú ert, hvað þú vilt vera, hvar þú vilt vera og leitandi talsvert út fyrir sjálft þig. Það er að segja ekki í ígrundun inn á við, heldur að leita svara út fyrir þig. En í dag þá er athyglin að færast meira inn á við. Þú ert ekki eins mikið ráfandi og þú ert ekki eins mikið leitandi út fyrir þig, heldur ertu að skoða inn á við, sem er mjög gott af því að helsta viskan kemur innanfrá og það sem við þurfum raunverulega er það sem kemur innanfrá. Þó svo að öll reynsla og þekkingu utanfrá sé líka góð og til að læra. En þú finnur ekki sjálft þig út fyrir sjálft þig, það er svolítið þar. Finnur ekki sjálft þig í nýjum íhverfstöðum, nýjum lífsförunautum, nýjum aðstæðum heldur finnur sjálft þig innan í sjálfu þér. Það er svolítið það sem þú virðist vera að átta þig á núna. Þegar þú varst um tíma mjög leitandi út fyrir þig og núna er einhvern veginn, það er eins og að hafa náð einhverju lendingu, er komið meira á jörðina, höfuðið ekki eins mikið í skýjunum og þú ert að átta þig á því að þú þurfir að horfa inn á við. En hins vegar það sem er framundan er að þú munt fyrir vikið vera mikið að upplifa styrkleikana þína og sjá hvað góða er sjálfu þér. Og í takti við restina þína. Það verður mikið jafnvægi á sjálfu þér, þú ert ekki að ofmetnast eitt umfram hitt eða að beina meiri athygli á annað frekar en annað, heldur er bara mjög gott jafnvægi. Sama sinnis þá er mjög gott jafnvægi í sjálfu þér hvað varðar karlorku og kvennorku, mjög jafnt gildi þar á milli. Og þú ert svona að uppgötva og finna ýmsar hliðar sjálfu þér með þessari svona innri leiðsögn, sem er mjög gott að sjá. Þú ert að fara að upplifa þig á næstunni bara sem mjög öruggt, mjög sterkt og á mjög góðum stað. Mér finnst þú fyrst og fremst upplifa mikið öryggi sem er mjög gott að sjá. En á sama tíma að vera að minna þig á að ekki gleyma ástríðunni, ekki gleyma eldinum. Þetta sem að keyrir þig áfram. Það er rosa gott að vera búin að ná lendingu og vera í þessari ígrundun með sjálft sig og vera að horfa inn á við. En hins vegar megum við heldur ekki gleyma því að fóðra eldin okkar, það er að segja ástríðurnar okkar, áhugamálin, svona þetta sem að drífa okkur áfram frá degi til dags, að megum ekki gleyma því. Af því að það er eins og að framundan sé einhver freisting í því að svona, hvað ég segja, detta í eitthvað hjólfar, detta bara í einhvern vana, að ástríðurnar fari bara svolítið upp í hillu og safni ryki. Það er jafnvel að
það sko fari of vel þig. Og það er mjög sterkt að koma líka að fyrir mörg ykkar, hafandi verið svona mikið leitandi, að þið hafið kannski fundið einhverja lendingu, hafið kannski fundið einhvern nýjan stað eða nýtt starf eða kynnst nýrri manneskju og tekið lendingu þar og teljið jafnvægið, svörin og allt þetta sem voru leitandi eftir sé koma heim og saman með þessari lendingu og þá sé þetta bara komplett komið. En við þurfum samt alltaf að vera vakandi fyrir því hver við erum, fyrir þroskanum okkar. Við þurfum alltaf að halda förinni áfram, ekki bara tylla sér hérna á stein og setja sér kyrrast og ætla bara að vera þar. Bara telja sig vera komin á toppinn og þurfa ekki að halda áfram. Einhver ykkar eru svolítið þar. Náðu lendingu á mjög þægilegum stað og haldið að þið þurfið ekki að færa ykkur þaðan aftur eða halda áfram með ykkur sjálf. Þannig að þess vegna er líka þessi áminning myndu ástríðuna þínar, það sem þú brennur fyrir, það sem þú ert búið að vera að rækta síðustu árin. Meðan þú varst svona leitandi þá varstu á sama tíma samt að rækta eitthvað innra með þér, ekki gleyma því, ekki skilja það eftir. Þegar það er hérna einhver freisting að svona detta í gamalt munstur, fara í eitthvað hjólfar og sitja þar, upplifa eins og að sko, núna sé þetta bara komið, ég er með allt á hreinu, ég þarf ekki að leggja meira á mig. Þannig að það er bara ekkert óslega góður staður endurlega til þess að vera á. En við skulum fá aðeins meira dýpra við þetta. Og það er aftur þessi áminning sko, þegar þú varst í þessari leit, að já, þá var hugurinn svolítið í skýjunum og þú varst að leita mikið út fyrir sjálf þig að einhverju til þess að uppfylla innra sjálfið þitt, að það er ekki alslæmt, þó að það sé ekki endilega helstu svörin sem við þurfum, en á sama tíma þá varstu samt að vinna í sjálfu þér, að rækta sjálf þig, að þroska eitthvað og efla í þér. Og það má ekki gleymast. Það má ekki gleymast þó svo að núna sértu komið í sko, eins og ég segi, búið að ná einhverju lendingu, komið svolítið svona, búið að finna þér eitthvað svona þægilega sillu til að tylla þér á og sitja og upplifir þig örugglega mjög svona tilfinningalega fullnægt, en það er ekki þar með sagt sko, ástæðan að þú ert að upplifa í dag einhverju tilfinningalega fullnægð er af því að þú leitar og þroskaðir eitthvað í þér meðan þú varst að leita svara. Þér gengur mjög vel þegar þú ert svona viðhalda því að þroska sjálft þig. Þá gengur rosalega vel, svo af hverju ættir að hætta því bara að þú ert búin að finna þægilegan stað. Það er svolítið það sem ég verið að segja þér. Bara, við erum aldrei búin. Við hættum þessari vinnu ekki. Það er ekki, sko, við förum ekki bara á ellilífeyri í vinnunni með okkur sjálf og hættum að vinna. Við erum alltaf ennþá í einhverju þroska. Og aftur kemur þetta bara, það verður að hamra á því hér með tvöföldum á sama spili að ekki gleyma því sem þú brennir fyrir, ástríðunum þínum, áhugamálum þínum, það sem er búið að koma þér á þann stað sem þú ert á núna, ekki gleyma því. Bara, já, ekki setja ástríðuna á hilluna bara því að þér finnst þú vera á þægilegum stað núna.
eins og ég segi, þá einhver freisting framundan það að bara að svolítið svona, já, leggja frá sér verkfærin og ætla bara að vera búin. Það freistandi og freistandi jafnvel að láta einhvern annan ráða förinni. En þá nefnilega voðinn vís. Voðinn vís leið og við teljum okkur vera bara alveg fullkomlega búin og ætlum ekki að gera meira. Og eins og við þurfum ekki að gera meira. Þetta bara þægilegt, þetta notalegt. Þetta svolítið eins og sófinn á Netflix, sko. Þetta þægilegt og notalegt og mjög gott inn á milli, svona þegar maður þarf á því að halda. En svo þurfum við alltaf að bretta upp armar og halda áfram að vinna eða gera eitthvað, sko. Og sinna áhugamálum og ástríðum. Þó að sófinn á Netflix alveg kósí svona af og til, þá fer okkur leiðast mjög fljótt ef við gerum ekki eitthvað annað. En þá vil ég fá leiðsögn og þetta, bara svona stutt skilaboð í lokin, taka heim og saman. Kemur hér viska. Viskan arfleiðin þín, sæktu þér þekkingu og varðveitt hana. Ekki gleyma þessu sem að þú ert búið að vera að læra. Það það sem að fleytir þér áfram og mun fylgja þér áfram. Þú veist þetta allt saman nú þegar. Notaðu það sem þú veist, notaðu það sem er búið að læra og haltu svo áfram að sækja þér þekkingu. Þetta það sem er búið að rækta svo margt gott hjá þér núna og ástæðan fyrir að þú ert komið á þennan þægilega stað þar sem þú ert að upplifa þessa einhverja tilfinningalegu fullnægð, veistu, og búið að ná góðri lendingu. En þú mátt ekki bara hætta. Þannig að haltu áfram að sækja þér þekkingu og notaðu það sem þú ert búið að læra. Ekki gleyma viskunni sem þú hefur. En þá vil ég segja þessari leiðsögn lokið. Ég vona skilaboðin allir sannur ykkur þeirra sem þurfum að halda og koma að gagni. Ég þakka fyrir mig og ég þakka áheyrnina.